Jæja, klukkan er 12. Komið sæl og velkomin. Ég heiti Anna Leif og starfa hér hjá Þjóðminjasafninu. Við erum velkomin á fyrirlestur Ingu Láru Baldinsdóttur sviðstjóra Ljósmyndasafns Íslands í Þjóðminjasafni Íslands. Fyrirlesturinn er hluti af hádegis fyrirlestri röð Þjóðminjasafnsins sem annan hvern þriðjudag yfir vetratíman. Hægt að skoða dagskrána inn á heimasíðu safnsins þjóðminjasafn.is. En næsti fyrirlestur einnig mjög spennandi en það 19. mars mun Hildur Hauksdóttir frá jurtagarðunum við Dómkirkjuoddin í Hamar í Noregi fjalla klausturjurtir í lækningaritum miðalda. En söfnun ljósmynda var hluti af starfsemi Þjóðminjasafns Íslands árið 1908 þegar sérstakt mannamyndasafn var sett á fót sem safndeild innan safnsins. Ljósmyndir urðu síðan æstari hluti af safnkosti Þjóðminjasafns Íslands eftir því sem leið á 20. öldina en nú þegar liðið fram á 21. öldina eru ljósmyndir orðnar stærsti hluti safnkostsins í magni talið. Og í lok fyrirlestrar að þá ætlar Inga Lára að bjóða upp á spurningar. Þannig að nú ætlar bara að bjóða velkomna hérna upp, Inga Lára, gerð svo vel. Takk fyrir. Gaman að sjá svona marga hérna. Eins og hún var nú að segja hún Anna Leif að þá ljósmyndasafn Íslands stærsta safneiningin innan Þjóðminjasafnsins. Ekki að umfangi, heldur að magni. Þegar seinast var farið yfir safnkostin fyrir ári síðan var áætlað að þar væru varðveittar 6,7 miljón myndir. Það miðast við að tala eins í að hver filma, glerplata, mynd og það kannski rétt að nefna í fáunni tilvikum eru tölur í einstökum hlutum safnsins áætlaðar. En þetta var eins nærri og hægt var að komast þá. Sitthvað hefur bæst við síðan og þar á meðal filmusöfn frá ljósmyndastofunni Ímynd, frá Guðmundi Ingólfssyni og myndin frá Leifi Þorsteinssyni. Safneign af þessari stærðargráðu byggist aðeins upp á löngum tíma. Ætli sé ekki óhætt að segja að þetta sé það myndasafn landsins sem næri við stærsta tímabilið eða frá upphafi ljósmyndunar fyrir 180 árum síðan og framundir okkar tíma með söfnum eins og frá Páli Stefánssyni, Braga Þór Jósefssyni, Ragnari T.H. Sigurðssyni og Birtingi. Lengi vel naut safni þess að vera eina safni sem sinnti ljósmyndasöfnun í landinu. Breyting var þar á með tilkomu safna út landið, aðalega héraðskjala safna upp úr miðri 20. öld. Þau hafa mörg hver verið öllu í söfnun í sínu héraði og sum hver gengi lengra eins og héraðskjala safn Skagfirðinga sem með mörg filmusöfn sem hafa gildi á landsvísu eins og frá Páli Jónssyni áhuga ljósmyndara, frá Daniel Brún og frá Bruno Schweitzer. Sum byggðasöfnin hafa líka sinnt myndasöfnum og þar hlýtu minjasafnið á Akureyri að vera sterkast með fjölda plötu og filmusafna frá ljósmyndurum á Akureyri, myndasafna nokkurra norrlenska héraðsblaða og stofnana í bænum. Tilkoma ljósmyndasafnsins HF sem síðar varð ljósmyndasafn Reykjavíkur var í raun fyrsta samkeppnin hér á höfuðborgarsvæðinu þegar það var stofnað 1980. Sakkostur þess gríðalegur og sérstakur styrkleiki liggur í stórum dagblaðasafnum og myndasafni Árbæjasafn sem styrkti eldri hluta þeirra sakkosts. Við erum sem sagt ekki ein hituna sem nú kannski jafn gott. Og við eigum í góðu sambandi við félag okkar á öðrum myndasafnum eftir því sem annir allra leifa og Þjóðminjasafnið hefur gengist fyrir fræðslufundum með erlendum sérfræðingur fyrir þann hóp sem vinnur við varðveislu ljósmyndaarfsins í landinu. Það stutt liðið á árið 2019 og mér langar til að byrja á að sýna ykkur nokkur dæmi myndir sem hafa borist safnum til varðveislu á síðustu tveimur mánuður. Það gefur hugmynd hverju safnað. Við fáum innsýn í lífið á höfninni í Neskaupstað þann 27. mars 1948 í þessari ljósmynd Björns Björnssonar. Sjómenn að huga að netum
og einhverjur eru komnir til að fylgjast með lífinu á bryggjunni. Stærsti hluti af filmusafni Björns Björnssonar varðveittur í Þjóðminjasafninu en sá hluti sem tengist Norðfirði í Héraðsskjalasafninu á Neskaupstað. Við eigum líka töluvert af frummyndum frá Birni sem komu með filmusafninu. Og þá má spyrja hver þá ávinningurinn af þessari mynd. Hluti á framleiðslu Björns voru stækkaðar innramaðar myndir sem prýttu heimili Austfirðinga. Í safninu eru aðeins örfáar slíka stækkaðar og innramaðar ljósmyndir til eftir Björn. Gjöf Ragnheiðar Jósúadóttir var því ákveðin viðbót við þær myndir sem við eigum frá Birni. Sjálf hafði hún keypt myndina í góða hirðinum. Einar Fal Ingólfsson ljósmyndara og blaðamann þarf vart að kynna fyrir fólki. Hann ötull blaðamaður, ljósmyndari og rithöfundur. Fyrir nokkrum árum sýndi hann hér í safninu myndir sínar af vegferð í fótspor Collingwoods sem ferðast hafði söguslóðir Íslendingasagna árið 1897. Sjálfur var Einar Falur á framandi slóðum í listamöðstöð í borginni Varanasi á Indlandi á síðasta ári. Afrakstur á ljósmyndum hans úr borginni frá þeim tíma sem hann dvaldi þar var gefin út í þremur heftum. Upplagið var lítið eða aðeins 50 eintök. Þjóðminjasafnið keypti eitt sett af heftunum. Þetta bókverk sem við töldum nauðsynlegt að væri til í safni Þjóðminjasafnsins enda hluti af ferli eins af helstu ljósmyndurum samtímans. Framkvæmdastjóri Félags framhaldsskólanema Hildur Björgvinsdóttir hafði samband við safnið eftir áramótin. Félagi var að flytja starfsemi sín á milli húsa eða tæma ekkur túsnæði. Þá komum fram kassar með myndasafni iðnemasambandsins sem var fyrirrennari félags framhaldsskólanema. Ekki var lengur pláss fyrir myndakassana og Hildur vildi koma myndasafninu í trygga varðveislu. Það í sex pappakössum. Það vel geymt en óvíst hvenær verður hægt að skoða það frekar til að umpakka því, flokka það og skrá. Upp úr poka með myndasýrpu frá því aldamótu 1900 dúkkaði þessi innramaða ljósmynd á gleri. Myndirnar voru fórum Hjaltesteðsfólks sem búið hafði í Suðurgötu 7 og Þorleifur Friðriksson afhenti það. Ambrótýpa þessi myndgerð kölluð og tímasetjum á myndina 1850-60. Í raun þetta innramuð glerplata. Ramminn og umgjörðin eins konar eftirlíking eftir innrömmun á daggerótýpu. Engin merking var á myndinni en út frá öðrum myndum í sirpunni og með samanburði við myndir sem fyrir voru í safninu talið að myndin sé af Halldóri Jónssyni prófasti á hofi í Vopnafirði sem var gríðalega mikill merkismaður og velunari Sigfúsar Reymundssonar og hjálpaði honum þegar hann fór út til Danmörkur til náms. Myndir teknar í hýpunum fólks innan dýra eru heldur fágætar. Eins lík var í sirpunum með myndinni hér á undan og við athugun tókst að greina að þetta heimili læknishjóna sem hér dvöldu stutta hríð 1901-1902. Þau sitja hjónin Kristján Sérbekk og Berta kona hans í stofu sinni á Laufásvegi 6. Gunnar Pétursson var einn þeirra sem stigu fram í hreyfingu áhuga ljósmyndara upp úr 1950. Ljósmyndunum var hans helsta ástríða allt til æviloka. Steinar Örn Atlason hefur verið í rannsóknustöðu Kristjáns Eldjárs við að rannsaka feril Gunnars og ljósmyndun hans síðastliðið ár. Áformað að halda sýning á myndum Gunnars í janúar á næsta ári. Frændi Gunnars Pétur Ásgeirsson gaf stóra sirpu með frumkópjum með myndum Gunnars. Þetta sirpa 845 mynda. Ómetanlegt að fá slíkar frummyndir sem ljósmyndarinn sjálfur hefur unnið og gengið frá. Þessi dæmi ný aðföng gefa vísbendingum þá breytt sem í þeim efni við sem safnað til ljósmyndasafnsins. Bæði tíman sem safnkostunin spannar frá 1850 til 2018, myndgerðunum og líka myndefninum. Grundvallarreglan í söfnunastörfinu svokölluð upprunaregla.
Það safnefni sem best saman til safnsins myndar eina heild. Við sjáum hér uppbyggingu ljósmyndasafnsins. Fyrst koma þrjú sérsöfn sem stofna var til í byrjun 20. aldar. Þar er fyrst mannamyndasafni sem var sett á laggirnar 1908, þá ljós- og prentmyndasafni sem farið var að safna til 1915 og loks póstkortasafnið sem á uppaf líkt leiti. Síðan var farið að safna einstökum filmu- og plötusöfnum frá ákveðnum ljósmyndurum árið 1915 þegar að safn Sigfúsar Eymundssonar var kipt hér til safnsins og þetta eru hvort heldur filmusöfn frá atvinnu eða áhugamönnum. Safn frá ljósmyndastofu Lofts Guðmundssonar myndar þannig sérstakar heildir rétt eins og því var skipt upp þegar það var afhent, þegar það var til á ljósmyndastofunni og síðan afhendinga til safnsins. Sama gildur safn Halldóru Guðmundsdóttur áhuga ljósmyndara, það myndar eina heild en var númerið eftir að það barst hingað til safnsins. Þegar fóru að berast stór myndasöf frá fjölmiðlum eða stofnunum eins og frá Morgunblaðinu, Ríkisútvarpinu, Sambandi íslenskar samvinnufélaga eða Þjóðleikhúsinu voru slík söflátin halda sér sem sjálfstæðar einingar. Þeir sjáðu svo fjölda einstakara safna í þessum þremur síðustu einingum. Póstkortasöfnin orðin 3, film- og plötusöfnin 229 og einstök myndasöfn 51. Söfnunin frumþáttur safnastarfsins og forsenda alls. En síðan kemur að öðrum þáttum. Þar hljótu við að nefna fyrst skráninguna. Það ekki nóg að safna, það verður að vera til staðar yfirlit yfir hvað varðveitt þannig að safnkosturinn komi að einhverju gagni. Ef litið til skráninga í Sarpi, eru 916.131 aðföng eða 31% aðfanga myndasafnsins skráð þar. Uppbyltaða í því eru skráð frá ljósmyndastofum en nöfnum fólks sem pantaði myndirnar. En þarna eru líka stórar skráð eins og til dæmis frá Hjálmar L. Bárðarsinni, Þorsteinur Jósefssinni og fleirum. Hlutfall hins óskráða stækkar fljótt með innkomu nýrra safna. Árið 2017 bárust mörg stór filmusöfn meðal annars frá Páli Stefánssyni eins og ég nefndi áðan Braga Þór Jósefssyni, Ragnari Tjá Sigurssyni og feðgunum Vigfúsi Sigurgeirssyni og Gunnari Geir Vigfússyni. Þannig að leið og eitthvað vinst í skráningunni þá kemur nýtt efni inn sem býður skráningar. Rafræna skrár eru fyrirliggjandi yfir 9% mynda til viðbótar. Þannig að til dæmis til rafræn skrá yfir allt filmusafni frá dagblaðinu tímanum. Þar eru rúmlega 15.000 filmur með mannamyndum. Sama gildur frétta og þjóðlýsmyndirnar. Þar eru líka til skráðar og eru rúmlega 40.000 tökunúmer. Skrár á pappir handskrifaðar eru 3% af safnkostunum en stærsti hluti kökunar sá guli það sem óskráð en með fyrirlíkjandi upplýsingum. Það eru 54%. Það sem sagt verk að vinna. Það má segja að samhliða textaskráningu fari fram myndræn skráning aðfanga. Hér áður voru gerðar eftirtökur eftir filmum og glerplötum á pappír en nú lifi við á öðrum tímum. Stafrænir tímar runnu upp í myndasafninu af alvöru árið 2007 þegar farið var í sérstatt innskonunar átak og ljósmyndir fylgja nú 2% af skráningu mynda í Sarpi eða rúmlega 106.000 myndum. Við verðum að forgangsraða og því ljóst að ekki brýn þörfa á að myndvæða heilu mannamyndasöfnin sem þegar eru skráð og aðgengileg myndlaus í Sarpi þannig að 53% safnkassins þarf ekki að skanna inn nema þessi sérstaklega óskað og það eru 3.258.882 flötur og filmur. En 7% eða 420.000 einingar væri æskilegt að koma á stafrænt form. Síðan eru við með mikið magn sem erfitt að meta svo komnu að hve miklu leiti þyrfti að gera aðgengilegt. Til þess þekkjum við aðföngin ekki enn nógu vel. Það nú svo að stór hluti safnastarfs eðli málsins samkvæmt ósýnilegur
Og ég vil nefna hér nokkur atriði sem hafa haft sérstaka þýðingu í starfi myndasafnsins á þessari rúmu öld. Til að styrkja mannamyndasafnið útbjó Matthías Þórðarson þáverandi þjóðminjavörður sérstakt dreifibréf árið 1920 sem hann sendi út til valins hóps fólks allt land með óskum að það gæfi myndir af sjálfu sér eða sínum til safnsins. Þetta hafði tilætluð áhrif og mikill kippur kom í vöxt mannamyndasafnsins í kjölfarið. Við sjáum hér fyrstu skráðu myndirnar sem bárust í þessu átaki og það styrkti, eins og ég segi, mannamyndasafnið verulega. Mörg elstu glerplötusafni frá ljósmyndurum voru óskráð þegar þau bárust til þjóðminjasafnsins. Þannig var glerplötusafn Sigfúsar Eymundssonar að miklu leyti óskráð og eins hluti af safni Péturs Brynjólfssonar. Til að ráða bóta þessu var Sigríður Björnsdóttir ráðin í hlutastarf rétt fyrir stríð til að vinna að greiningu myndana og starfaði hún við það í nokkur ár. Gerði voru örsmáir lappar með andlitum fólks og unnið að því að bera kennsla það. Sigríður hlýtur hafa þekkt ákveðin kjarnamyndana sjálf enda Reykvíkingur, dóttir Björns Jónssonar ráðherra, en síðan heimsótt hún fólk og leitaði eftir upplýsingum frá því hvað á myndunum var. Við sjáum hér sýnishorn af slíkum löppum með upplýsingum skrifuðum með blýjandi á baklið. Fyrsti eiginlegi starfsmaður myndasafnana Friðrik Brekkan rithöfundur var ráðinn til safnsins árið 1946 til að vinna við að skrifa spjaldskrárspjöld yfir nöfn fólks á myndum frá ljósmyndastofum eftir fyrirlíkjandi skrám frá stofunum. Hann starfaði við þessa iðju í nokkur ár eða þar til hann lést. Spjaldskrárspjöldi nýtast ekki mikið í daglegu starfi þó einstakasinnum komi fyrir að flett sé upp í þeim en þau minna okkur á að hver kynslóð leggur sér fram við að leysa skráningamálin eftir bestu lausnum sem þá finnast. Það var mikið framfaraspor þegar Reykjavíkurborg gaf skápa undir mannamyndasafnið í afmælisgjöf til þjóðminjasafnsins á 100 ára afmæli þess árið 1963. Fram að því hefðu geymslustaði myndasafnana verið kistlar, kistur, komóðuskúfur og skrifborðsskúfur og aðrir safngripir í safninu sem hægt var að koma einhverju fyrir í. Samhliða var skipt umbúðir utan myndir og hver mynd var sett í sérstakt umslag. Það var hlutverk ný starfsmanns myndasafnuna, Halldórs J. Jónssonar að annast þetta verk, samhliða því að vera húsvörður í Þjóðminjasafnshúsinu og hafa umsjón með bókasafninu. Hann starfaði við myndasafnin í tæp 30 ár og lagði grunn að faglegu starfi þeirra. 1970 varð vakning víða heimum sögulegt gildi ljósmynda. Það ár hófst myndbirting og greining á ljósmyndum úr þjóðminjasafni í blöðum hér á landi. Óþekktar mannamyndir voru birtar í sunnudagsblaði Tímans og fáum árum setna voru þjóðlífsmyndir birtar í sunnudagsblaði Þjóðviljans. Fyrir utan það að fá fram gagnlega vitneskju myndefnið frá lesendum blaðanna vöktu þessar myndbirtingar athygli á því menningarsögulega gildi sem fólkið í ljósmyndaarfinum. Fyrsta ljósmyndasýningin úr safneigninni sem hét Mannlífi myndum var haldin í Bogasal safnsins árið 1973 og vakti verðskuldaða athygli og var fjölsótt. Þór Magnússon hér að kynna sýninguna. Það má segja að tímasetningin var rétt. Víða heim var að vakna meðvitund þetta sögulega gildi ljósmynda og 4400 gestir sóttu sýninguna sem var mikil aðsókn miðað við aðrar sérsýningar safnsins á þessum tíma. Greiningarsýningar, kölluð við ljósmyndasýningar þar sem ekkert þekkt af myndunum og safngestir eiga að veita upplýsingar þær. Fyrsta greiningarsýningin var haldin í Þjóðminjasafninu og á landsvísu þegar myndir úr safni þeirra feðga, Jóns Guðmundssonar og Guðmundar Jónssonar frá Ljárskógum í Dölum voru sýndar árið 1984. Það glerplötusafn var allt óskráð þegar það barst hingað, eitthvað 2500 glerplötur. Það tókst að greina stóran hluta safnsins í tveimur áföngum
og við sjáum hér Arna Björnsson þjóðháttafræðing leggja lýðviðaskrá upplýsingar undir mynd sem hefur þekst en gerðar voru kópíur eftir þessu safni. Svipuleið hefur verið farið með fleiri söfn oftast með góðum árangri. Greiningarsýningar hafa ákveðið skemmtanagildi, rétt eins og aðrar hrautir þar sem verið að reyna að leysa gátu, hvort sem heldur að menn eru að leysa krossgátu eða sudoku. 82 árum eftir að söfnu mynda til safnsins hófs var loksins ráðin sérstakur ljósmyndari árið 1990. Fram að því höfðu myndir og glerplötur verið lánaðar út til einstaklinga og útgefenda. Það þarf ekki að hafa mörg orð til að segja hvaða þýðingu það hafði að fá fastan ljósmyndara til starfa. Og við sjáum hér Ívar Brynjólfsson við eftirmyndatökur í upphafi starfsferilsins á ljósmyndasafni Íslands en hann þar enn starfandi. Myndasafnið hefur langt árabil átt í lánað fagna að hafa haft sjálfboðalega sem sinnt á margvíslegum verkum. Pökkun í sýrufrjár umbúðir, númering og skrásetning fyrirliggjandi upplýsinga eru helstu verkefnin. Fyrstu sjálfboðaliða sem kom að störfum með myndasafnið voru félagar í vinafélagi safnsins, minnjum og sögu. Þá hafði myndasafnið bráðabirð aðstöði fyrir sjóminjadeild á jarðhæð enda umbreytingatímar. Svona í endurminningunum nú fer ég að hugsa hvar var þetta nákvæmna og þá finnst mér svona að við séum einhverstaðar hérna upp á pallinum. Þegar þessi mynd tekin, það svolítið erfitt þegar að hús breyta svona í grundvallaratriðum og maður heldur stundum að maður getur farið í einhverjar hillur sem eru hornar. En við sjáum hér einn afkastamesta sjálfbúðaliðan, Guðnýju Sveinbjörnsdóttir að setja glerplötur í umslög árið 1995. Myndasafnið hafði sérstakja geimslu hér í safnhúsinu, svo kallaða bógageimslu, sem var góð hvað varðaði hita og raka. En flutningur í nýjar geimslur í vestuvör 20 í Kópavogi árið 1999 var samt bylting í búnaði fyrir safnkostin. Þar fjast sérhæð filmugeimsla með kælingu og sérstöku slökkvikerfi með gasi sem hentar viðkvæmum safnkosti. Frá 1973 til 2003 eða á 30 ára tímabili voru haldnar 18 ljósmyndasýningar í safninu. Sumar þeirra náðu að fá lengri lífdaga og voru einnig sýndar í söfnum annar staðar á landinu, allt að 6-7 stöðum, eins og myndasýning Hans Malbergs þess sænska. En föst sýningar aðstæða fjöxt fyrir ljósmyndir verð endur opnum safnsins í sérsýningarímum í myndasalnum og á vegg hér fyrir framan. Það hafði mikla þýðingu að fá sýningar aðstöðu fyrir þennan hluta safnkostsins en hér skapaðist líka vettvangur fyrir ljósmyndara samtímans til að sýna. Síðan hafa verið haldnar 38 sýningar í myndasalnum og 36 á vegnum og þar hafa sýningar á efni úr safnkostinum verið uppistaðan. Ný útgáfa af gagnagrunnskerfinu Sarpi opnaði almenningi aðgang að skrá myndasafnsins og öðrum safnkosti þjóðminjasafninu á netinu. Nú eru 49 önnur söfn orðnir aðilar að Sarpi. Þetta var hrein bylting í aðgengi fólks að safnkostinum. Hér getur fólk leitað og skoðað þar sem það fýsar að sjá og til er. Hér má líka leiðrétta og bæta skráningu eða eitthvað hefur misfarist og fólk veit betur. Síðan líka hægt að kaupa eintök af myndum ef fólk hefur hug á því. Í Sarpi eru eins og komið hefur fram aðgangur að yfir 900.000 færslum með myndir í ljósmyndasafni Íslands og myndir fylgja yfir 100.000 þeirra. Stemt að því á árunu að bæta 15.000 myndum við fyrirlíkjandi myndlausar færslur og nýskrá 15.000 færslur að auki. Sýningar eru í eðli sínu rannsókn ef vel er að þeim staðið. Þær hafa hins vegar þann ókost, eiga sér afmarkaðan líftíma og oftast nokkuð stuttan. Útgáfa í tengslu við sýningarnar og á tilteknum ljósmyndasögu rannsóknum hefur því verið mikilsverð. Þar urðu vatnaskil aldamótin með útgáfu bæði á rannsók Guðrúnar Harðardóttur ljósmyndun á Íslandi 1950-70 og svo bókum Sigríði Sóega og ljósmyndun fransmanna á 19. öld á Íslandi. Burðir til umfangsmeiri útgáfu voru orðnir sterkari og samliða hafði mat á mikilvægi hennar vaxið. Önnur skil verða í útgáfunni við enduropnun safnsins. Fyrstu árun eftir opnun var einhvers konar útgáfa með öllum sýningum bæði myndasal og vegg.
Þar skipti afstaða Margrétar Hallgrímsdóttir þjóðminja varðar sköpun. Mér sýnist að út hafi komið allt talið 46 bækur, hefti og blöðungar á vegum safnsins tengdu ljósmynda sýningum eða ljósmyndum frá árunni 1982. 13 fyrir árið 2004 og 33 eftir að safnið opnaði nýju. Það veldur okkur því nokkrum vonbrigðum þegar menn fullir það að engar rannsóknir fari fram á þjóðminjasafninu. Ljósmyndasagan er jafn merkilegur vettvangur til rannsókna eins og fornleifafræðin og aðra rannsóknir á munum og gripum. Samfélagsmiðla þjóna vaxandi hlutverki í miðlun safnsins á safnkosti og starfsemi og sem tenging við almenning í landinu. Ljósmynd mánaðarins hefur verið á vef safnsins í á 9. ár og oftast skrifuð af sérfræðingum þess, en við höfum líka oft leitað liðstyrks annarstaðar og fengið góðar undirtektir. Við höfum í nokkur ár reynt að miðla ýmsu varðandi starfið og safnkostin á Facebook, bæði þegar nýja safnheldur eru komin inn í sarp eða þegar skoða má þar myndir í heilum söfnum og þegar eitthvað áhugavert berst safnunum. En við erum líka á Instagram og það er náttúrulega fyrst og fremst myndað vettvangur og Instagram síða þjóðminjasafnsins er eingöngu helguð ljósmynda þætti í starfseminni. Nú þessir punktar eru þetta bara stiklur í sögu ljósmyndasafnsins og nefna hefði mátt ýmislegt annað og fleira en þeir lýsa helstu skrefunum fram á við á þessu sviði í safnastarfi í þjóðminjasafninu. Áhugi á ljósmyndum hefur vaxið jafnt og þétt og hér sem annars staðar síðustu áratugi. Heldur hefur aukið í eftir að stafræna öldin rann upp. Safnið hefur reynt að hlýða kalli og mæta þeim áhuga. Virðing fyrir gildi ljósmynda sem safnkost hefur vaxið samhliða. Ljósmyndasafn Íslands í Þjóðminjasafni hefur stóru hlutverki að gegna í að sinna varðveislu á ljósmyndaarfi Íslendinga, verkefnið ærið, en líka ótrúlega fjölbreytt og skemmtilegt. Takk fyrir.